worldtalk คุยผ่าโลกกับผมวารินทร์ สัจเดววันนี้อยากชวนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับ Tik Tok ในอเมริกาซึ่งบริหารโดย ByteDance และมี CEO เป็นชาวสิงคโปร์เรียนเนี่ยนะครับเป็นเชื้อสายเอเชียเนี่ยนะครับถูกมองได้ว่าเป็นเรื่องของ white supremacy หรือเปล่าหลายๆคนคงได้ชมคลิปที่มีการแชร์กันเยอะแล้วนะครับในโซเชียลมีเดียที่ทำให้โชว์ซื่อชิว CEO วัย 40 ปี ซึ่งเก็บตัวเงียบมาตลอดนะครับเป็นสิงคโปร์เรียนเนี่ยโด่งดังชั่วข้ามคืนก็ว่าได้นะครับด้วยรูปลักษณ์หน้าตาดีนะครับสาวๆก็กรี๊ดกันไปนะครับการพูดจาฉะฉานตอบได้ทุกประเด็นที่ทั้งโลกเข้าใจนะครับว่า Tik Tok นั้นไม่ได้เป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐแต่มีอยู่กลุ่มเดียวที่เหมือนกับไม่ได้ยินฟังหูทวนลมไปเหมือนกับตั้งธงไว้แล้วนะครับว่าจะปิด Tik Tok จะแบน Tik Tok ให้ได้ในสหรัฐอเมริกา I am Sho Chu and I'm from Singapore. That's where I was born. That's where my parents. And after serving in Singapore's military, I moved to the UK to attend college and then here to the US to attend business school. I actually met my wife here.By the way, she was just born a few miles away from here in Virginia. 2 years ago, I became the CEO of TikTok. Today, we have more than 1 billion monthly active users around the world, including over 150 million in the United States. Our app is a place where people can be creative and curious, and where close to 5 million American businesses, mostly small businesses, go to find new customers and to fuel their growth.Now, as TikTok has grown, we've tried to learn the lessons of companies that have come before us, especially when it comes to the safety of teenagers. While the vast majority of people on TikTok are over 18, one of our fastest growing demographics are people over 35. We spent a lot of time adopting measures to protect teenagers. Many of those measures are firsts for the social media industry. We forbid direct messaging for people under 16,and we have a 60-minute watch time by default for those under 18. We have a suite of family pairing tools so that parents can participate in their teens' experience and make the choices that are right for their family. ก็เลยทำให้คิดได้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของ racism หรือว่าการเหยียดชาติพันธุ์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าในกระบวนการนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประวัติของโชซื่อชิวเนี่ยนะครับโปรไฟล์เนี่ยไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับเขาเองเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเขาเป็นสิงคโปร์เรียนนะครับประวัติการศึกษาก็ดีจบทั้งที่อังกฤษนะครับแล้วก็ไปต่อทางด้านธุรกิจที่ฮาร์วาร์ดพบกับภรรยาซึ่งก็มีเชื้อสายเอเชียก็ที่อเมริกาตอนที่เป็นอินเทอร์นอยู่ที่ Facebook ตอนที่ Facebook เนี่ยยังเป็นสตาร์ทอัพอยู่เลยนะครับเส้นทางอาชีพก็มีทั้ง Facebook มีทั้งกับวานิชธนกิจอย่าง Goldman Sachs ก่อนที่จะมาอยู่ที่ ByteDance แล้วก็มาเป็น CEO เนี่ยนะครับอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ทางกรรมาธิการของสหรัฐหรือว่าสภาสหรัฐที่เรียกเขาไปซักฟอกไปให้ชี้แจงเรื่อง TikTok เป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐนั้นไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดตรงนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องนำมาคิดต่อนะครับเพราะว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยทางฝ่ายการเมืองของสหรัฐก็ยังคงไม่สามารถชี้แจงได้นะครับว่า TikTok ทั้งที่ CEO เขายืนยันแล้วนะครับว่ากิจการที่อยู่ในอเมริกานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศจีนมี Oracle เป็นคนดูแลเรื่องของข้อมูลแล้วก็ไม่ได้สามารถที่จะเข้าไปล้วงข้อมูลเหล่านั้นได้โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วไม่ได้มีการส่งให้กับประเทศจีนด้วยซ้ำนะครับผู้บริหารของ ByteDance ก็มีทั้งคนที่เป็นคนอเมริกันด้วยแต่ทางสภาของสหรัฐนั้นก็ยังไม่ไว้ใจปฏิบัติการหรือว่าการดำเนินกิจการของ TikTok ในสหรัฐที่มีคนใช้ถือว่ามากที่สุดในโลกก็ว่าได้150 กว่าล้านคนสิ่งที่น่าจะจับตาจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็คือปฏิกิริยาจากคนอเมริกันเองครับซึ่งเราก็จะได้เห็นคลิปต่างๆออกมามากมายในโซเชียลมีเดียผ่าน TikTok นี่แหละครับ This video is for the CEO of TikTok, Mr. Sho Chu. Mr. Chu, we are so sorry. The people that harassed you at the congressional hearing yesterday, they don't represent us.One congressman said yesterday that you were able to do what nothing else has, and that's unite the right and the left. But they're not just united against you, they're united against us. The only thing our politicians care about is their own wallets. You see, members of our Congress are heavily invested in Meta and Facebook, on both sides of our political aisle. And the list just goes on and on and on.
Our government is corrupt. They're deeply involved in insider trading. They sat there and told you that they care about the kids in this country while they do nothing to curb the largest threat to children in this country, which is gun violence. And several of the representatives that spoke to you are from states where they literally locked kids in cages, separated from their families. They spoke to you about concerns for our privacy and how our data could be given to China. But Meta, the company that they heavily invest in, also sells data to China, so China could just buy it. Not to mention that you aren't even from China, you're from Singapore, and our government was being very xenophobic to you. Unfortunately, that's kind of a running theme in our country. They're pushing an agenda. They don't care about the American people. They were giving faux outrage to China and communism, but if anything has garnered sympathy for China and communism, it's the way they acted yesterday. Mr. Chu, you run a platform that has created community for millions and millions of Americans. You have literally saved lives. You've probably done more for the American people than any person sitting there representing us. So on behalf of most of us, I want to sincerely apologize. Thank you for TikTok and for the experience it's given us, for the community that we've made, for the friends that we've made, for the new knowledge that we've learned, for breaking down barriers. And one last thing, you did great. You showed a level of decor and professionalism that no one else in that room did. Keep up the good work. All right, I just got done watching most of the TikTok hearing and I had to get a little word in here, all right? First off, I want to say that the TikTok CEO was so patient and so kind with all of those congressmen and women that were up there, and they were so rude. I am so embarrassed that those people are the ones that represent us and they could not even have a civil conversation with this man. And let's be honest, guys, this isn't about China. This isn't about security or data. This is about Meta. It's a bunch of lobbyists that are so pissed that TikTok has connected so many people and they want to take it down. None of us have any idea how this is going to go down, but can we all be in agreement on one thing? TikTok has been the greatest force that has brought people together, connected us, sharing ideas, and that's why they want to take it down. This message is for the American government, and you're going to want to listen to this. So let me get this straight. You want to ban TikTok because 100 million Americans are on it for roughly 90 minutes a day, and that's an issue for you. I want you to answer this question for me. Why is it that those same amount of Americans, for the same amount of time, if not more, are on Facebook, Snapchat, Twitter, and Instagram, but that's not an issue? Why is that? You don't have to answer that. I'll answer it for you. It's because you cannot control the person who made TikTok. You can't have them in your back pocket. You can't buy them off. Like you did Zuckerberg. That's why. So you're going to go around and you're going to create this narrative that it's bad for your mental health and that the big bad boogeyman over in China is stealing our data, when in all reality, that's what America does. It steals data. It spies on people. It lies. It manipulates. It orchestrates wars and then paints us as the saviors. You don't care about us. You poison our food on a daily. You do not give us a livable wage. Inflation is at an all-time high. People cannot pay to live anymore for their basic needs. Homelessness at an unprecedented number. People are literally broke while working ridiculous amounts of hours. But none of you care about that. Dismantling the public school systems, none of you care about that. It's only things like this. And it's because you can't control us through TikTok. You hate that we are not sitting on your propaganda stations anymore, listening to the constant flow of bullshit. The gig is up. You know what happens when you push the people into a corner? They rise up. Keep it up. See what happens.
I don't want to get into the logistics of the TikTok ban or the politics of it, but as I've watched these congressional hearings and I've watched both parties drill the CEO of TikTok for no apparent reason, something just was so apparent that I just had to share this. As I'm watching Republicans and Democrats drill the TikTok CEO with questions that almost make no sense, because there's an underlying assumption that TikTok is acting outside of what other platforms are doing. And as I'm listening to these politicians, it hits me that this is a reflection of what we voted for. And these are the people that supposedly represent us. And if you look for 2 seconds, you realize they don't represent the people. Because there's 150 million Americans who are on TikTok, who have found community, who have found friendship, who have found a voice. This is the one thing that the government never wanted, is power to the people. The government never wanted us to have a voice. They wanted us to think that we have a voice and our voice is somehow just voting. But how many of us have voted only to find for years after year after year, no change? And how much change has been initiated through this app? How much social awareness has happened through this app? How much change could actually happen in the world with this app? And as I sit here, part of me is grieving and sad because honestly, the app could go away. But there's another part of me that is very optimistic and full of faith, because if it does get banned, the revolution that will get birthed through this is going to be something that the world has never seen. Because if they take away TikTok, you have broken the First Amendment, which is the freedom of speech. And the freedom of speech is being seen in its full glory in ways that we've never seen on TikTok. It's taken regular people like myself who had no platform, 0 followers, and gave me a platform. And there's millions other people just like me. So if you're wondering what's going to happen with this TikTok ban, I don't know. But one thing it has shown me is that it's shown me a direct reflection of what our government actually cares about, whether Republican or Democrat. And it has shown me that no matter how many times a politician says they believe in us, what they're doing to the CEO of TikTok right now is showing us, all 150 million of us, that they don't care about our voice. So I'm watching the hearing on TikTok with the US government. I am ashamed of these people that we have elected, and this includes both the Democrats and the Republicans. If they were worried about American information, then they should not have Facebook, Twitter, and all of these other American companies that have all of our information already. The stupidity of the questions that they're asking this man is just unbelievable. The bottom line is they do not want us as Americans talking to one another, and the news media, Mark Zuckerberg, and all of these other American companies have been lobbying Congress to ban TikTok because none of them have been able to replicate this app. So instead of trying to ban TikTok, why are these motherfuckers not asking, where is the American ingenuity? Isn't the white man supposed to be so superior to everybody else? It's all crap. And if they ban TikTok, and I'm going to say this to Joe Biden, you will not be president in 2024. You will be voted out. Because TikTok is not doing anything except getting Americans' information. National security, my ass. In the meantime, you have all of these Russia and everybody else
who are infiltrating and cyber criminals doing everything else, getting information. Even Experian, all of these credit card companies that they have infiltrated, our information is already out there. Who are you trying to fool? We know that you know that all of our information is out there. Stop this bullshit. We're sick of this shit. All of us are sick of it. Go get some white men together and become geniuses and make another TikTok. เขาเริ่มตั้งคำถามกลับไปอย่าง Capitol Hill อย่างสภาของสหรัฐเองนะครับอย่าง Republican อย่าง Democrat เองว่าเป็นฝ่ายที่หลอกลวงประชาชนมาตลอดและใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือมาตลอดเพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าหลังจากที่มีโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม TikTok นี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมานั้นมันกลายเป็นพื้นที่ไม่ใช่แต่สำหรับชาวโลกแต่คนอเมริกันเอง150 กว่าล้านคนเนี่ยนะครับก็ได้ใช้ TikTok ในการที่จะสร้างอาชีพหรือได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งตรงนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้ทางสหรัฐนั้นไม่สามารถไว้วางใจได้ว่าจะเอาอยู่ไหมจะควบคุมอยู่ไหมการเลือกตั้งในอเมริกาจะมีขึ้นในปีหน้าด้วยเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งก่อนหน้านี้อีลอน มัสก์เคยออกมาแฉแล้วนะครับว่าโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่เป็นแบรนด์สหรัฐเองนั้นไม่ได้มีอิสระในการนำเสนอ 100% อยู่แล้ว FBI คุม CIA คุมนะครับไม่ว่าจะเป็นTwitter ก็ดี Instagram Facebook ก็ดีนะครับแต่อาจจะไม่สามารถคุม TikTok ได้ตรงนี้หรือเปล่าครับที่กลายเป็นประเด็นทำให้พลเมืองอเมริกันเองตอนนี้ก็กลับมาตั้งคำถามแล้วล่ะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยใครกันแน่ที่จริงใจกับพวกเขามากกว่าระหว่าง TikTok หรือรัฐบาลของเขาเองซึ่งเขาเริ่มตั้งคำถามแล้วครับว่าตกลงเห็นความสำคัญของพลเมืองหรือต้องการใช้พลเมืองของเขาเป็นเครื่องมือเท่านั้นการเมืองที่แบ่งขั้วชัดเจนในอเมริกากำลังรุนแรงขึ้นทุกทีนะครับแต่มีการเลือกตั้งเราเห็นความเคลื่อนไหวของทรัมป์แล้วสิ่งที่น่าจับตาจากนี้ไปก็น่าจะเป็นปฏิกิริยาของพลเมืองที่มีการออกมาขู่กันแล้วครับว่าถ้าเกิดมีการแบน TikTok จริงจะได้เจอกันบนถนนแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวภาพที่เราไม่เคยเห็นในอเมริกาเราก็ได้เห็นมาแล้วในช่วงที่ทรัมป์ปฏิเสธผลการเลือกตั้งจนนำมาสู่การบุกเข้าไปยัง Capitol Hill เมื่อ 6 มกราคมในปีที่ไบเดนจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยนะครับภาพเหล่านี้อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะรุนแรงมากแค่ไหนไม่มีใครทราบได้นะครับว่า150 กว่าล้านคนที่ถึงแม้จะมีการเชิญโชว์ซื่อชิลเข้าไปและส่งสัญญาณว่าต้องการจะแบน TikTok นะครับแต่พวกเขาก็ยังเดินหน้าใช้งานกันต่อโดยที่ไม่แคร์สิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากนี้ไปจึงน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องตั้งคำถามกลับไปยังสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับก็คือเรื่องของการควบคุม Facebook ก็ดีหรือว่าโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มแบรนด์สหรัฐนะครับว่ามีการใช้ข้อมูลส่วนตัวของผู้ที่อยู่บนโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเหล่านี้อย่างไรบ้างตรงนี้ไม่มีใครตั้งคำถามกลับไปยังสหรัฐนะครับแต่สหรัฐเองกำลังตั้งคำถามกับแบรนด์ที่ไม่ได้เป็นแบรนด์ของสหรัฐแต่เป็น ByteDance ที่เป็นคนบริหาร TikTok อยู่ในขณะนี้เรื่องนี้จะจบลงอย่างไรต้องรอดูครับต้องรอดูปฏิกิริยาหลังจากการแบน TikTok ว่าจะสร้างแรงกระเพื่อมในสังคมอเมริกันอย่างไรจะนำมาสู่การประท้วงอย่างไรบ้างน่าติดตามทีเดียวครับ